อให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ Let us pray. สาธุการพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายในเวลานี้ขอพระองค์ทรงตรัสสอนข้าพระองค์ทั้งหลายผ่านประสบการณ์ของดาเนียลในชีวิตอธิษฐานของท่านและในการที่เพื่อนท่านได้สนทนากับพระองค์อย่างสม่ำเสมอตลอดชีวิตของท่านวันนี้ขอสอนข้าพระองค์ทั้งหลายจะรู้ว่ามีอุปสรรคขัดขวางคำอธิษฐานของข้าพระองค์ทั้งหลายและคำตอบของพระองค์ที่จะมาถึงพวกข้าพระองค์ขอทรงช่วยพวกข้าพระองค์จะรู้จากวิธีที่จะต่อสู้กับอุปสรรคและในการที่จะมีชีวิตอธิษฐานที่ดีขึ้นและมีเป้าหมายที่แน่ชัดในการดำเนินชีวิตตามคำสั่งสอนของพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ด้วยเถิดข้าพระองค์ทั้งหลายที่ฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเราเคยสงสัยไหมครับว่าเมื่อเราอยากทำดีแต่ทำไม่ได้ Ever wonder why sometimes ever wonder why when you want to do a good thing you just can't do it เราจะพบนะครับว่ามีคนไม่ใช่น้อยไม่อยากให้เราได้ดี Well, you often find many people do not want you to be better than them. ถ้าเขารู้ว่าถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้แล้วเราจะได้ดีขึ้นเขาขัดขวางเรา In fact, these people, if they know we will get better because of our good deeds, they try to block us. แต่ถ้าเรากลับไปดูชีวิตของเรานะครับปัญหาใหญ่ที่สุดที่ขัดขวางเราจากการทำดีนะมันไม่ใช่คนอื่นหรือว่าสิ่งภายนอกไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่สุด But looking back at each of our own life, when we try to do good deeds, the major problem is not external problem or other people. เราพบนะครับอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่ขัดขวางเราที่ต่อสู้เราคือตัวเราเอง In fact, you find that sooner or later you find that the biggest obstacle that stop you is actually your own self. มาดูตัวอย่างชีวิตอธิษฐานของแดเนียลนะ How about we look at the life of prayer life of Daniel here? แดเนียลเป็นคนดีนะครับตามมาตรฐานพระคัมภีร์และชีวิตอธิษฐานของเขาสม่ำเสมอใกล้ชิดพระเจ้า Here Daniel is a righteous man and you can look at his own lifestyle that he is very close to the Lord. แต่แม้กระนั้นนะครับเราพบนะครับว่าก็ยังมีปัญหาเกิดขึ้น But even then you still find that he time to time run into problems as well. เราพบในเวลานี้นะแดเนียลอธิษฐานเป็นเวลา3 สัปดาห์เต็ม We just learned and studied previously that he actually have been prayer continuously for the past 3 weeks. อันนี้เป็นธรรมดานะครับถ้าเราตั้งใจทำอะไรอย่างหนึ่งเป็นเวลานานนะครับแล้วไม่สำเร็จเราเหนื่อยเราสิ้นหวังเราไม่อยากจะทำ So it's a normal outcome that when each one of us try to do something, a project that lasted this long, you become fatigued in the process. แดเนียลมีความตั้งใจจริงๆในการอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับแล้วก็แปลกใจทำไมดูเหมือนไม่มีคำตอบ Daniel has a good intention of his prayer, a honest, fervent prayer to the Lord, and yet he kept waiting. Lord, where's the answer? ผมเชื่อแน่นะครับเราอธิษฐานเพื่อบางสิ่งบางอย่างมานานนะครับแล้วเราดูเหมือนพระเจ้าไม่ตอบ As if many of us are praying for certain thing, and we spend so much time already with the Lord, and yet where's the answer? เราควรจะหยุดดีครับ Shall we stop praying altogether? ถ้าสิ่งนั้นสำคัญสำหรับเราจริงๆเราหยุดไม่ได้ Now, what if that thing is so urgent and is so crucial for our life? You should not stop. และยิ่งกันนั้นนะครับเรารู้ว่าคำตอบมาจากพระเจ้าเท่านั้น And especially important that you know that the only answer can only come from the Lord. 30 ปีที่แล้วนะครับผมพยายามโทรกลับเมืองไทยมากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่เราทราบนะครับค่าโทรศัพท์ AT&T เมื่อ30 กว่าปีแล้วนาทีละเท่าไหร่ 30 years ago, did you know that I tried to call home for so many times, and back then the long distance cost is overwhelming. 99 เซนต์ต่อนาที In fact, the charge was 99 cents per minute. เราลองคิดดูนะทุกๆ1 นาทีที่เราคุยกับคนที่เราคิดถึงที่เมืองไทยนะ99 เซนต์ Imagine that back then when I tried to talk with someone back home in Thailand, it cost me 99 cents a minute. นี่ยังไม่รวมแท็กซ์แล้วก็ฟรีนะ
and it's excluding other tax and surcharge as well. แต่ถ้าเราเห็นความสำคัญของสิ่งเหล่านี้เราหยุดไม่ได้ใช่ไหมครับแม้ว่าหลังจากโทรศัพท์เสร็จแล้วก็นั่งบวกลบคูณหาร$30-40ไปแล้ว So if it's really important in such an urgent matter, you cannot stop. It's just like a telephone call. No matter how long it is, it may cost me $30-40 per ทราบ call. ไหมเวลานี้โทรไปเมืองไทยนาทีละเท่าไหร่ Do you know how much it costs now to call Thailand per minute? ผมคิดว่าประมาณ1 เซนถึง 2 เซนต่อนาทีนะหรือบางทีฟรีซะด้วยซ้ำไปนะครับ I think we just come some carrier, maybe just 1 or 2 cents per minute, and sometimes you're smart enough, you might get it for free. ทำไมเรายังไม่โทร How come we do not make the call? ผมเชื่อว่าเราส่วนมากมันยังไม่ได้โทรนะถึงแม้มันจะฟรีหรือ1 เซน 2 เซนเราก็ยังไม่อยากจะโทร I think majority of us do not bother to make that phone call, although it's really cheap now. ฉะนั้นเราคิดว่าที่เราโทรไม่โทรเพราะว่ามันแพงหรือว่ามันถูกผมคิดว่าเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดใช่ไหม I think the matter of picking up the phone and call someone is not the cost of it, whether it's cheap or not cheap anymore. เราสนใจคนนั้นมากน้อยแค่ไหน I think it's how much you want to pay attention or how much you care for that สิ่งเหล่านั้น individual. สำคัญสำหรับเราเพียงไรครับ And whatever you want to talk about is that really important to us. ผมได้ยินเราบ่นเสมอนะครับญาติพี่น้องที่เมืองไทยเมืองลาวโทรมาหาเราจริงจากเมืองลาวเมืองไทยเมืองลาวโทรมาหาเรายังแพงนะครับแต่เขาจะโทรมาทุกเดือนเดือนละ1 ครั้งเพื่ออะไรของเงิน And many of us we have relatives from back home, either Thai or Lao, calling us, and it costs them dearly us here to the U.S. once a month at least, well, in order to ask for some money. เราสำคัญสำหรับเขาใช่ไหมครับเพราะเราเป็นแหล่งเงินแหล่งทองไม่ใช่ตัวเงินตัวทองเขาจะโทรมาหาเรานะเพราะว่าแพงเท่าไหร่เพราะเขารู้ว่าทุกครั้งที่โทรมาเขาจะได้เงิน They would spend time and even some money to call us here in North America because they know we are the source of it. We just like a bank to them. We have some income for them. แล้วทุกต้นเดือนเราไม่อยากรับโทรศัพท์ใช่ไหมเรารู้ว่า จะมีโทรศัพท์มาของเงิน And some of us in the beginning of the month, you don't want when the phone starts to ring, you don't want to pick it up because you know it may be so and so asking for money again. แล้วเราพูดอย่างนี้ครับถ้าไม่ขอเงินก็ไม่เคยโทรมา And so you make a conclusion. If not because they wanted the money, they would probably not bother to call. ถ้าเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับไม่ว่าต้องการเงินไม่ต้องการเงินเขาก็ยังติดต่อสม่ำเสมอไม่ว่าเขาจำเป็นไม่จำเป็นเขาก็ยังสนใจเราคิดว่านั่นเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกว่า I think if you can change the situation somewhat, if it regarding money or not, it's not important. That's why they call because they care about us. ฉะนั้นแดเนียลอธิษฐานสม่ำเสมอต่อพระเจ้านะครับไม่ว่าสุขทุกข์มีความต้องการหรือไม่มีความต้องการ And that's the same attitude with Daniel. He always prayed to God, whether he has needs or not, whether he is in trouble or not, he will talk to God. หลายคนคิดว่าการอธิษฐานกับพระเจ้านี่เป็นภาระเป็นหน้าที่เป็นสิ่งที่ยาก Many Christians unfortunately think that praying to God is burdensome. It's become such a task. It's an impossible task. ผมอยากให้เรามองอย่างนี้นะครับการสนทนาพระเจ้าการอธิษฐานเป็นเหมือนหลักการที่เราคุยกับคนที่เรารักคนที่เราใกล้ชิดตลอดเวลา But look at it this in a new way that prayer to God is a relational. It's almost like you talking and have a conversation with someone you care. เมื่อเราทำอะไรที่ไหนเวลาใดทั้งวันนะครับเราสามารถติดต่อพระเจ้าได้ด้วยใจของเรานะครับตลอด No matter what you do during the course of the day, you can always talk to God with your heart from within anytime. แล้วนั่นเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่สำคัญใช่ไหมครับเราจะใกล้ชิดใครก็เพราะว่าเราใช้เวลาคนนั้นมากขึ้น So this is a wonderful way of building up a relationship that someone that you want to be close with, you spend time, don't you? ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะเขาบอกว่าตอนเขาเรียนอยู่โรงเรียนประจำในกรุงเทพเนี่ยแล้วก็โทรไปบอกแฟนแหมฉันคิดถึงแบดมินตันนะครับไม่ได้ตีมานานนะเพราะไม่มีไม้จะตีแค่บ่นให้แฟนนะแฟนขับรถจากต่างจังหวัดมากรุงเทพกลางดึกมาซื้อเอามาให้ในหอพักเขาตกใจมาก I have a friend who used to be in Bangkok in a boarding school. One day he decided to call his girlfriend and say, I really miss the kid. It's the girl that in the boarding school calling the boy one day said, Dear, you know, I really miss playing badminton.
Suddenly that boy, he from another province, rushed back to Bangkok over the night and bought the badminton and bring it to the girl that same night. พอหลังจากแต่งงานแล้วนะครับก็อยากแฟนคนนี้ผู้หญิงคนนี้อยากกินอะไรพูด3 วันนะแฟนก็ยังไม่เคยสนใจ But after they get married, this couple, no matter what the girl would want or decide, she may say it for 3 days, and the boy will pay no attention anymore, or the อัน husband. นี้สุดสามีทนไม่ไหวบอกว่าถ้าอยากกินก็ไปกินสิ And eventually, the husband, being bugged so much, he just say, "Well, dear, anything you want to eat, just go out and get it yourself." อะไรที่มันเปลี่ยน So what has changed in that relationship? คนเราเปลี่ยนได้มากขนาดนั้นเลย Can a person change that much over the course of ผม time? คิดว่าความสำคัญสำหรับผู้ชายคนนี้ในเรื่องแฟนคนนี้คงไม่สำคัญเท่าไหร่เลย I think for this man, the priority and how important this girl is to him has changed over the years. ผมเชื่อแน่นะถ้าพระเจ้าสำคัญที่สุดสำหรับเรานะเราจะใช้เวลาพระเจ้ามาก And I challenge you that if you think God is the most important thing in your life, would you want to spend that much time with Him? ผมเชื่อแน่นะครับอุปสรรคหลายสิ่งที่เกิดกับเราคือหลายคนบอกอาจารย์จะทำงานหนักวันละตั้ง10 กว่าชั่วโมงฉันเหนื่อยแล้วเกิน So another obstacle or excuses that we may make is that, well, Lord God, I work so hard over 10 hours each day. I'm very tired right now. ไม่มีเวลาที่ให้แม้แต่ครอบครัว I don't even have time to spend even with my own family, Lord. อันนั้นเป็นเหตุผลที่ผมเข้าใจนะครับ Well, those are the reasons that I can understand. บางครั้งบางเวลาอาจจะใช่ At certain time, at certain situation, yes, I agree with that. แต่หลาย10 ปีเป็นอย่างนั้นผมคิดว่านั้นไม่ถูกต้อง But if you have a pattern for past, several years, 10 years, I think you're in the wrong place. ถึงแม้ไม่จะจริงเราก็ต้องเปลี่ยนนะเราจะใช้ชีวิตอย่างนั้นไม่ได้ Maybe it's true for you that you work that hard, but boy, don't you really want to spend your life like that forever? ชีวิตเราจะเป็นอย่างนั้นตลอดไปไม่ได้ You cannot just spend your lifestyle enslaving to that task forever. เราทราบไหมครับผมรู้จักคนหลายคนที่ทำงานหนักทั้งชีวิตจนตายก็ไม่เคยเปลี่ยนนะไม่ใช่เพราะเงิน I know certain individuals who work so hard all their life until the day they retire. They kept on working, and they would not ever change, and has nothing to do with money. ถามว่าทำไปทำไม I asked why you kept working so hard for. บอกว่าถ้าไม่ทำไม่รู้จะทำอะไร They said, if I don't work hard, I don't know what else to do with my life. ผมคิดว่าต้องกลับไปคิดนะชีวิตเรานะอะไรที่สำคัญ I think we need to look back during the course of our life. What is really matter most? พระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของเราทุกคน See, God has a great, wonderful plan for each one of us. เราต้องทำงานเรามีเวลาสำหรับครอบครัวเรามีเวลาสำหรับพระเจ้า You work hard, you have time and set priority for your family. You set time also for the Lord. พระเจ้าไม่ได้สร้างเรามาทำงานทั้งชีวิตนะครับ God did not make you and I to work so hard for the rest of our life. แล้วเราทำไปทำไม So why you keep bothering working so hard for? เก็บเงินไว้ให้ใคร All that money that you're saving for whom? ผมเจอลูกบางคนบอกแม่ดีแล้วทำงานเยอะๆฉันจะได้ใช้ Some of your kids will say, "Great, mom and dad, keep working hard, so one day I can inherit them." ทำงานเยอะๆเก็บเยอะๆอย่าใช้ฉันจะช่วยใช้ Keep working hard, save a lot of money, okay? So I can one day help you spend them. ลูกฉลาดกับแม่ฉลาดกับพ่อ The children are much smarter and much wiser than their parents. ทำเท่าที่เราต้องทำนะเท่าที่จำเป็นต้องทำนะอย่าทำในเมื่อมันไม่จำเป็นจะต้องทำนะ Of course, you work hard as much as is needed, but do not work way so hard unnecessarily. บ่อยครั้งที่เรารอไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าดูเหมือนคำตอบมาช้าเกินไป But oftentimes we rush ourselves with the task ahead of us anyway because we could not wait for God's answer to come. หมายความว่าจะผิดหวังในคำตอบจากพระเจ้า Or some even said, "Lord, I'm so disappointed with the answer you gave me." เราดูแดเนียลนะครับแดเนียลไม่เคยผิดหวังในคำตอบของพระเจ้า But when you look at this man's life, this man Daniel, he never disappointed with the Lord's answers. เขาต้องการขอพระเจ้าตอบท่านเองยังไงก็ได้เขายอมรับ
He only waited for the answer. No matter what the outcome or the answer is, he will accept them. แต่บางครั้งการรอเป็นสิ่งที่ยากที่สุดใช่ไหมครับ But as we know very well, waiting upon the answer is the hardest thing. ผมรู้ว่าเดือนที่แล้วนักเรียนไฮสคูลทั่วประเทศรอคำตอบจากมหาวิทยาลัยเลยครับจะรับหรือไม่รับ Last month was pretty hard for the seniors of all the high school because they were waiting for the acceptance letter from the colleges that they sent out for. แล้วโรงเรียนก็รู้จักวิธีทรมานเด็กใช่ไหมครับ And of course, those colleges know how to torture the student too. เขาเรียกว่าเล่นตัวใช่ไหมครับทำให้เด็กอยากไปอยากเรียนแล้วเกินยังไงก็ต้องการคำตอบ They send you all kind of letters and tease them. You know, you're gonna come or you're not gonna come. But eventually, you get your answer. แต่เราทราบไหมครับบางครั้งนั่นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตใช่ไหมครับ But you should know that that is as well. The college acceptance is not the most important thing in our lives. ฉะนั้นบ่อยครั้งนะครับพระเจ้าต้องการให้เรารู้นะครับว่าอะไรที่สำคัญที่สุดคำตอบพระเจ้าจะมาถึงบางทีเราจะต้องรอเราจะต้องเรียนรู้จากการที่จะรับสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับเรา So what God really asks each one of us is that we learn and know how to wait patiently for His answer in His own due time. เราทราบไหมครับบางครั้งที่เรารอนานเพราะว่าอะไร You know, many of us who have been waiting for so long. Do you know why we had to wait this long? ผมเรียนรู้นะครับบางครั้งการที่เรารอนานหรือไม่มีคำตอบนานๆนะเพราะว่าคำตอบมันคือไม่ได้ And I have learned with my own experience that while we're waiting, and many have waited for a long, long time, and yet the answer is not there. It is because it's a no. เราทราบว่าบางคนไม่อยากปฏิเสธกับเราตรงๆนะครับก็ไม่ตอบเรานาน So many people, like our friend, who didn't want to reply to us for a long, long time. Well, you know why? Because they don't want to deal with us. They said no. ฉะนั้นนั่นเป็นวิธีที่ทำให้เราไม่ต้องเสียใจใช่ไหมครับก็คือไม่ตอบเราดี So that is the polite way that do not want to disappoint us by not even dealing with you at all. ผมไม่คิดว่าพระเจ้ามีเจตนาจะไม่ตอบเรา I do not think God has any intention not to answer our prayer at all. พระเจ้าจะตอบได้ไม่ได้หรือรอชัดเจนเสมอ God will clearly tell us whether you will be a yes, a no, or you need to wait for now. เราพบได้นะครับดาเนียลรอจนเหนื่อยผ่านไปแล้ว3 สัปดาห์ความสงสัยความเหน็ดเหนื่อยความไม่แน่ใจเกิดขึ้น And here we can tell that this young man Daniel has been waiting for a long time and become very tired. And he said, why must I need to keep on waiting again? ผมยังแนะนำเรานะครับถ้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับไม่มีคำตอบนานเราจะหยุดสักชั่วคราวแล้วก็กลับมาเริ่มต้น Let me give you a nice advice that if you've been praying like Daniel here and the answer hasn't come for a while now, I think you need to take a break and come back to it again. บางครั้งนั้นเราต้องหยุดพักนะครับแล้วหยุดเรื่องนี้ไว้ก่อน So at certain time you need to give yourself some rest and just put it out of your shoulder for now. อย่าสัญญานะครับว่าถ้าไม่มีคำตอบฉันจะอดจนกว่าจะมีคำตอบนี้เราอดจนตายนะ Don't make a foolish pledge to God that Lord, I will wait upon the answer. If the answer will not come, I'll continue to fast. You may die from it. ฉะนั้นบางครั้งเราต้องเรียนบทเรียนนะครับถ้าบางครั้งพระเจ้ายืดเวลาหรือมีบางสิ่งเกิดขึ้นเราจะต้องหยุดแล้วกลับมาเริ่มต้น So learn this lesson well. If God hasn't answered you right away, well, take a break and get yourself some rest and put your focus on God later on again. เคยมีคำหนุ่มคำสาวมาปรึกษาผมนะว่าแฟนเรียกร้องคำตอบว่าจะแต่งหรือไม่แต่ง Many young people have come to me, boys and girls, asking me about advice that, well, my partner has been rushing me to get married. What should I answer them? ต้องการ2 คำตอบนะแต่งหรือไม่แต่ง Because my partner expects only to answer from me whether it's go or not go with the marriage. บอกว่าบางครั้งถ้าไม่แน่ใจนะไม่ต้องตอบแต่งไม่แต่งบอกว่าฉันยังอธิษฐานอยู่ And I give the advice to the young man or women that if you're not sure about the decision, do not give them the answer and tell them I still need some more time in prayer. ทำไมเราจะเป็นตัดสินใจว่าใช่ในเมื่อเราไม่รู้มันใช่หรือเปล่า
Why don't we fooling ourselves and giving in to this answer when you're not even sure whether it's a yes or no with this person? เราจะตอบไม่ใช่ได้ยังไงในเมื่อเราไม่รู้แน่ว่าไม่ใช่ How can you say that you don't want to get married just yet when you don't even know what is going to happen in the future? ฉันบอกครั้งที่ดีที่สุดก็คือจะต้องรอนะจะต้องรอเท่านั้นเองพระเจ้ายังต้องการให้เรารอ So the best outcome for us is that you need to wait and wait patiently for the Lord. ในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เราพบอุปสรรคใหญ่อันหนึ่งในชีวิตอธิษฐานของเรานะซึ่งเราหยุดพูดมาก็คือผีปีศาจนะครับซึ่งจะมาขัดขวางคำตอบและคำอธิษฐานของเรา Here in chapter 10 you can learn that one thing that we have not mentioned in a long time is that one of the biggest obstacles of our prayer life is Satan himself, the devil. และพี่บอกว่าเจ้าแห่งนครเปอร์เซียอันนี้คือผีใหญ่ที่ครองอาณาจักรเปอร์เซียนะไม่ใช่ผีเล็กๆ The Bible here in Daniel 10 mentioned that it is the prince of the Persia region himself, not just a tiny little devil. เราทราบนะทุกประเทศทุกเมืองมีบางบ้านจะเรียกว่าเป็นคนปกครองวิญญาณที่ปกครองเมืองนั้นประเทศนั้นจังหวัดนั้นเมืองนั้นบ้านนั้นมีวิญญาณมีอำนาจ You know that every region, every country in this world, there is a principality that govern that particular area strictly for Satan. และในสมัยโบราณนะเราพบได้นะเรามนุษย์ไม่สามารถสนทนากับพระเจ้าโดยตรงได้ And in ancient day, actually learned that a person cannot have conversation or pray to God directly yet. เราเห็นไหมครับว่าประชาชนอิสราเอลจะต้องไปให้ปุโรหิตอธิษฐานถึงพระเจ้าแทน It's like in the Old Testament, the people, the Israelites, will go to the high priest so that the priest can communicate for them. แล้วเราทราบไหมครับทูตสวรรค์มาเอาคำอธิษฐานจากพระวิหารนะไปส่งให้พระเจ้านะมันบนหลุดไปสนุน And you know, whatever the priest or the high priest pray for the people, the angel already waiting for the answer and take the answer from the temple and bring it up to the throne of heaven. ในกรณีของแดเนียลและทูตสวรรค์เอาคำตอบลงมาจากสวรรค์นะครับแต่ลงมาถึงแดเนียลไม่ได้นะครับเพราะว่าวิญญาณเหล่านั้นในเมืองเปอร์เซียขึ้นไปขัดขวางต่อสู้ In case of Daniel, his prayer already reached heaven and God already gave the answer through the angel. But upon coming down to see Daniel halfway, he was blocked and against by the principalities. ทูตสวรรค์องค์นี้บอกแดเนียลว่าเราสู้อยู่แล้ว21 วัน In fact, this mighty angel already told Daniel that I have been stopped by this devil one and had to stop and fight him for 21 long days. ไม่ชนะนะครับเพราะนี่เป็นวิญญาณใหญ่มากกองทัพใหญ่มากจนทูตสวรรค์ชั้นผู้ใหญ่บนสวรรค์ต้องลงมาช่วย I cannot overcome them because this principality has such a mighty devil work on her behalf. It's like a big truth that I have to summon another archangel to come and help me. ทูตสวรรค์ชั้นผู้ใหญ่มาช่วยนะครับทูตสวรรค์องค์นี้ถึงลงมาหาแดเนียลได้บอกว่ายังไม่เสร็จสงครามไม่เสร็จต้องกลับขึ้นไปสู้ต่อออกจากอาณาจักรนี้ไม่ได้ And not until the archangel come and give him the assistance that he able to come down and give Daniel the answer. He said the battle is not even over. I have to go back and fight him again. เราเชื่อหรือไม่เชื่อนี่เป็นความจริง Whether you believe the story or not is the truth. มีวิญญาณที่ครอบครองอยู่ทุกที่ทุกแห่ง There's a spirit that the small s that govern everywhere we go. ฉะนั้นพระเจ้าเป็นวิญญาณที่ยิ่งใหญ่สูงสุดที่สร้างทุกสิ่ง God is the God, the Holy Spirit that have created all things. แล้วพระเจ้าอยู่กับเราพระเจ้าจะช่วยเรา And so when God is with us, He will intervene on our behalf. แต่เราทราบใช่ไหมครับว่าวิญญาณเหล่านี้ยังมีอยู่ทั่วไปนะครับที่จะคอยขัดขวางเราจากพระเจ้า But you know there's a principality and the evil spirit that are there always to against us. ฉะนั้นบางครั้งนะครับมันไม่ใช่แค่เรากับพระเจ้าที่สนทนานะแต่มีวิญญาณอื่นที่จะคอยขัดขวางเราในการติดต่อพระเจ้าตลอดเวลา So sometimes you just think that it just them we and the Lord that having a two-way conversation, but actually oftentimes the devil will get in between us and do something about it. เหมือนอะไรครับเราโทรศัพท์คุยกับคนที่เรารักญาติพี่น้องเรา It's almost like you make a phone call to someone that you care dearly, you know, at back home. ในสมัยโบราณนะครับคนมาตัดสายโทรศัพท์เรา
And in the ancient day, when there's a landline, somebody come and interrupt and cut that line for us. แต่สมัยนี้ใช่ไหมครับเรามีเซลโฟนแล้วเราไม่ต้องการสาย But nowadays, everybody use a wireless phone now to talk to one แต่ another. เราทราบไหมครับมารินคัลตี้ AT&T รับไม่ได้แล้วภูเขามันเยอะใช่ไหมครับ But even here in the North Bay, there's a lot of high mountain that interrupt the signal all the time. แล้วผมไม่ทราบนะเวลามีพายุใหญ่ๆมาเราก็รับไม่ได้ And oftentimes when there's a big major windstorm that interrupt the signal, oftentimes you cannot get the call. ฉะนั้นผมเชื่อนะครับอุปสรรคเหล่านี้ยังมีอยู่จริงนะครับ So believe me, these obstacles still exist. เราจะต้องมีความอดทนนะครับในการที่จะรอคอยพระเจ้านะครับไม่ใช่พระเจ้าช่วยเราไม่ได้นะครับแต่บ่อยครั้งอุปสรรคมากมายที่ขัดขวางเรา You really need to have for yourself a great patience and wait upon the Lord for a long time because obstacles will come our way. แต่พระบิดาบอกเรานะครับอย่าห่วงเรื่องวิญญาณอำนาจเหล่านั้นมากเพราะพระเจ้าจะช่วยเราสู้ไม่ได้ But the Bible reassures us that do not worry about this evil spirit, and because God will come and intervene us at the end. แต่สิ่งที่เราควรจะห่วงคือตัวเราเอง But what you need to worry more is about your own self, ความสงสัยของเรา your own doubt, การไม่เชื่อ and your unbelieving heart, ความเบื่อหน่าย and your fatigue, ความท้อแท้ and your discouragement, ความสิ้นหวัง and your hopelessness. ทำให้เราไม่ต้องการจะอธิษฐานต่อไป Those things will sum up for our life that will prevent us from continue to pray fervently. ฉะนั้นถ้าเรามั่นใจนะวันนี้เป็นวิธีเดียวที่จะช่วยเราได้คือพระเจ้าเราจะหยุดอธิษฐานขอพระเจ้าไม่ได้ So if you know that by praying fervently directly to the Lord is the only way, you should not stop praying. ให้ความสำคัญกับพระเจ้าเวลาพระเจ้ามากกว่านี้ Give God your priority. Give God the best time of your life with Him daily. หนุ่มคนหนึ่งเล่าให้ผมฟังนะครับเขาเคยมีแฟนเรียนอยู่ซานโฮเซเขาอยู่ LA เขาขับรถมาเยี่ยมแฟนทุกอาทิตย์เป็นเวลา3 ปี There's one young man, he was studying in San Jose, but he has a girlfriend in Los Angeles. And เขาอยู่ LA Southern California นะแฟนมาเรียนอยู่ซานโฮเซ Okay, the young man lives in Southern California. His girlfriend is in San Jose, quite a distance. But every weekend he would drive up all the way to see his girlfriend. วันนี้พูดเรื่องจริงและโกหกเนี่ย And you say that I'm joking about this or what? ผมไม่ทราบเราทั้งกี่คนจะทำอย่างนั้นถ้าเรามีแฟนอยู่ไกลจะกลับมาเยี่ยมแฟนทุกอาทิตย์3 ปีเต็มๆ I don't know. You would do the same thing if your girlfriend living that far away. Would you drive all the way every weekend to see them? ถามว่าหลัง3 ปีทำไมหยุด So I asked, after 3 years, why did you stop? แฟนจะมีแฟนใหม่ My girlfriend have met another guy. เขาอกหักใช่ไหมครับเลิก So broken-hearted, he stopped visiting her. 3 ปีที่ลงทุนไปไม่มีความหมายเลย All those 3 years without commuting time, it's meaningless. แล้วเป็นเราครับเราคิดว่าเราถูกทรยศไหมครับ And all the time and effort he put in, don't you think he feels cheated in some way? เราทราบใช่ไหมครับในการเป็นมนุษย์ของเราเจอเหตุการณ์อย่างนั้นบ่อยครั้ง But don't you realize being human, living in the society like it's nothing new. เราลงทุนกับใครนั้นมากมายนะครับตลอดชีวิตของเรายังถูกหักหลัง Sometimes you invest so much of your time in your life for so and so, and yet they turn back and stamp us. แต่ผมอยากจะบอกเรานะครับถ้าเราลงทุนกับพระเจ้านะเราไม่มีวันอกหักนะ But let me tell you, if you invest your time and effort with God, God will never change His mind on us. เราจะไม่ผิดหวังนะครับพระเจ้าจะไม่หักหลังเรา God, you will never be disappointed. God will never turn His back on us. ไม่เคยมีใครพูดได้นะครับที่เขาลงทุนกับพระเจ้ารักพระเจ้าแล้วพระเจ้าหักหลังเขา No one has yet ever claimed that the time and the deed that put in with God, God has done them wrong. Never. ใช้เวลากับพระเจ้านะครับอธิษฐานในพระองค์ไม่ว่าตื่นไม่ว่าหลับไม่ว่าทำงานอะไรนะครับใจเราสามารถระลึกถึงพระเจ้าสนทนากับพระเจ้าได้ Please spend time with God anytime, any day with your heart. God will listen to us all the time, sleep or wake. ขณะขับรถเราสามารถระลึกถึงพระเจ้าได้ทัน
Even while you're commuting and driving, you still can have a conversation with God. ยังไม่มีกฎหมายฉบับไหนออกมานะครับห้ามอธิษฐานขณะขับรถนะ There's no law yet, okay, that stop a driver from talking to God while driving. ทราบไหมครับตำรวจมาริคาติจับคน texting ตอนขับรถนี้ได้ 400-500 คนนะครับในเวลาไม่กี่วัน Wow. Did you know the past only few days the CHP already caught those who texting while driving amount to 400 or 500. เราไม่ใช่วัยรุ่นเท่านั้นนะแม้แต่แก่ๆก็ยังทำนะ And those who were caught, not you think will be young people, it's actually an adult, even older people being ผมเห็น caught. ตัวอย่างวิดีโอเทปตำรวจถ่ายไว้นะครับโอ้โหมันเดินมองขึ้นมองลงแล้วก็ texting ขับรถบนฟรีเวย์ And the cops are very smart these days. They videotape everything. So they video all these drivers. They are literally looking up and down while they're driving. คุณตาคุณยายนะใส่แว่นด้วยนะครับยกขึ้นยกลงแว่นตาแล้วก็มือแล้วก็ขับรถด้วย You see all these senior drivers wearing thick eyeglasses try to text while they're driving. You know, bopping their head up and down. แต่เราเวลาที่ฐานไม่เราทำอย่างนั้นใช่ไหมครับ But while you pray, you don't need to bopping up and down. ไม่ต้องปิดตาด้วยนะครับ You don't even need to close your eye, okay? เราสามารถเราเล่นถึงพระเจ้าในใจเราแล้วก็ทำงานทุกอย่างได้ Just place God inside your heart and you talk with Him from within, and you can continue with your day with God. นี่เป็นความสัมพันธ์ตลอดเวลาของเรากับพระเจ้าของเรา And that is the kind of relation now that we are talking about between you and God. และการให้ความสำคัญว่าพระเจ้าสำคัญในชีวิตของเรา And you set a priority that God is the most important person in your life. เราเคยคิดไหมครับทำไมแดเนียลกลายเป็นคนพิเศษของพระเจ้า Have you ever wondered why this young Hebrew man is so special in God's eyes? ดาวิดสำคัญและพิเศษสำหรับพระเจ้า Even a young boy by the name of David also very prominent in God's ถ้าเรา eyes. ศึกษาชีวิตคนเหล่านี้นะครับเราจะพบว่าไม่ใช่คนเหล่านี้มีความสามารถพิเศษหรือฉลาดเป็นพิเศษหรือหล่อเป็นพิเศษหรือสวยเป็นพิเศษไม่ใช่ If you look at this individual, it's not that because they're better looking or they're more wiser or they have any special talents. No. แต่เพราะเขาให้ความสำคัญในการติดต่อสัมพันธ์กับพระเจ้ามากกว่าทุกคน But because God is the number one in their life and they let God become the priority of their life. นั่นคือเหตุผลเดียวนะครับที่ทั้งแดเนียลทั้งดาวิดเป็นคนสำคัญ And that's the only reason, or sole reason why God favored those individuals so much. ผมอยากจะบอกเรานะครับในอนาคตถ้าเรามีเงินหลายร้อยพันล้านเราสร้างโบสถ์10 หลังนะครับหรือว่าเราเดินทางไปทั่วโลกทำงานเยอะแยะแต่เราไม่เคยใช้เวลากับพระเจ้าเลยเราจะไม่ใช่คนสำคัญสำหรับพระเจ้า I'm telling you, even one day you might have billions of dollars and you can build 10,000 of churches and go out do prominent things. But if you don't have a personal relationship with God, you're not that prominent. พระเจ้าไม่ต้องการเครื่องบูชานะครับพระเจ้าต้องการเชื่อฟังความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า Remember what said in the Bible? God do not want your sacrifices. Oh, He only wants your heart. He wants the whole of you with Him together. เรากับพระเจ้านั้นสำคัญที่สุด Just between you and Him, the most important thing. อย่างอื่นยังเป็นสิ่งที่รองลงไป Anything else is secondary. ความสัมพันธ์ส่วนตัวของเรากับพระเจ้าสำคัญที่สุด Your relationship with God, your personal relationship with God, it's that important. การให้เวลาเรากับพระเจ้า Spend the best of your time with God. Prioritize your time with God. อย่ามีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นเราจะต้องต่อสู้อุปสรรคเหล่านั้นแล้วก็ยังทำต่อไป Surely problem will come our way, obstacle will come our way, but continue on fight and fight for time with God. การอธิษฐาน Shall we pray?